hello again, we're back. If you're new to my channel, welcome guys. Bakit ngayon lang kayo? If you like videos, you're in the right channel, so please subscribe. If you're not new to my channel, welcome back guys. Today we are watching episode 7 of My Golden Blood. But before anything else, guys, please follow at Luino Boutique on Instagram, Facebook, Shopee, TikTok, Luino-Boutique on Lazada, and at Luino Locks on Instagram and on TikTok. We will be having a sale on at Luino Boutique on 7/7, guys. So watch out for that. Our Lucky Day sale. You will get great deals on our pages. So make sure you follow and mag-check out na kayo. While on at Luino Locks, we have new drops. We have new items there. So check those out as well. Thank you. Okay, recap guys of episode 6 of My Golden Blood. Ito yung episode ko saan nakita natin ang Great Blue Mountain. Great Blue Mountain. Ang Great Blue Mountain ni Josue R. Great Blue Mountain. Ito yung episode kung saan nagpunta sila sa beach with the friends. Wala mo ko nakita mountain dun, ah. Wala ka ba nakita mountain? Hindi siya malaki? Eh, sakto lang. Wow. Oo, sakto lang. Ay, wow. Sakto lang sa kanya. I've seen bigger. Of course you have. Wow. Tapos dito, ang main plot point lang naman itong episode na to was, nandito si Nakan din para manggulo and para siguro to make his presence felt na I'm after the Golden Blood. Kasi meron siya kinontrol na bata na hindi ko pa rin alam kung paano niya nalaman na kontrolin yung bata na yun bilang hindi naman niya nakita yung interaction between Tong and the kid, si Mina. Tapos na-control niya para i-lure and saktan itong si Tong. Buti na lang na-save siya ni Mark. Pero sabi ko nga dapat right after what happened, ang ginawa na nila is sinearch na nila kung nasaan si Nakan. Kasi alam naman ni Mark na si Nakan yung may kagagawa nun. But after that, ang nangyari is itong si Nakan, na-meet niya pa si Tongkla. Yeah. Diba, nag-usap pa sila. And by this time, again, alam naman na ni Nakan na ang merong Golden Blood is si Tong and not Tongkla. But feeling ko, ito nga gagamitin niyang leverage itong si Tongkla for this episode. I'm not sure if like kikidnapin niya or i-hypnotize din niya para lang makuha niya itong Golden Blood ni Tong. Gumana na in-credit scene. Anyway, yun. So, this is getting juicy. And I have to say, okay na yung acting ni gawin. Wala na siya yung nuances niya na binibilog niya yung lips niya na gano'n. Diba? Ginaganon niya. So, okay na. We are liking this and we are excited to continue this. Kaya huwag natin patagalin to, guys. Let's go! Harutan ka more. Naglaplapan nga pala sila sa beach. Sorry, umuulan. Ba't ka nagsusorry? Hindi kasi naririnig nila yun. Yeah. Wala naman padila. Paano? Okay lang, at least marunong sila mag-kiss. เกินนั้นมีบอดี้การ์ดแล้วนะ Mabasa yun. แล้วใครบอกว่าผมเป็นแค่บอดี้การ์ดครับผม I-enjoy na sila. Buksan natin ang konti. Wala sa akin na controls. Sa kanya lahat. อยู่ไปแบบนี้นานๆจัง Sino gawin? Buksan. นี่ครับพวกเราสองคนทำด้วยกัน Yung lababo na siya. คุณคิดว่าเรื่องทั้งหมด Yung เป็นเรื่องของ lababo ใช่ไหม na มีคนเดียวเท่านั้นแหละ Sino ba ที่ทำแบ yan? บนี้ได้แล้วตอนนี้มันก็รู้แล้วว่าคนคือเลือดสีทองแล้วคราวหน้าคนที่ถูกสะกดจิตไม่ใช่มีอะไรแต่เป็นเพื่อนๆ Oh, very good. That's what I was going to say. Diba? Sabi ko kanina na baka si Tongkla yung iyan. เรื่องของเราสองคนรวมถึงเรื่องของเลือดของคุณผมว่ายิ่งคนรู้น้อยทุกคนก็ยิ่งปลอดภัย You don't have to say the Golden Blood. Alam naman ni Tongkla na vampire siya, di ba? Yeah. He just has to say na watch out for Nakan. Because he's also a vampire. คุณไม่ต้องห่วงอะไรเลยนะตอนคุณอย่าลืมสิเพราะคุณมีบอดี้การ์ดเป็นอมตะของผมทั้งคนแต่ตอนนี้ไม่ใช่แค่บอดี้การ์ดเท่านั้นนะ Okay guys, so sa mga nanonood ng reaction video namin for Boys in Love, and kita nyo kung bakit asar na asar kami kay Mick Matas. Kasi ganito yung actingan na gusto ko, yung hindi mo mapapansin sa face nila na ilang sila or nag-deliver sila ng... Siya kasi naman mo eh. Siya kita mo kasi. Ito hindi eh. Siya. Kung ano yung nafe-feel nila, yun yung nakikita mo sa face. แต่มีไฟนอลอ่ะก็ถอดมีกี่เทอมเว้ย ไปเธอจริงวะ เมื่อวานอ่ะ พนักงานเราบอกว่า Sumay lalaki yun. Ano? แต่รู้เรื่องไปถึงไหนละที่มึงรู้เรื่องปะ Yung parang serious na... Consulty? Yeah, matagal na. ไม่เหลือ คุณตองหรือเปล่าคะ ครับผม พอดีว่าแขกที่เช็คเอาท์ฝากของมาให้ค่ะ ผมครับ Ano
Si Yun? Iniwan to ng gift. Si Tong kinakain. Or baka si Mina. Hindi na bolos. Ano ba ang kilala ให้ yun? มีความสุขหรอคะ Kailangan ko kasi kilala yun. หนูต้องกลับก่อน Ganda naman ng, ไม่ได้ ano, นะคะ handwriting ni Mina. ไว้เจอกันใหม่นะคะ Jaga, pinrint ko sa computer. ที่นาปลอดภัยแล้วล่ะ Sino ba si Mina? Yung bata, May sakit? yung bata na sumaksak sa kanya, เซเว่นเมื่อคืนมีสองคนหายตัวไปไหนมาวะ yung hinipnotize na kan. Oo. ร้านมะนาวเลยพาไปจบในห้อง Naglaplapan sila sa beach. โอดเจอจานด้วยกันเลยเมื่อวานก็เคยเจอจานด้วยกันเลยเขาไม่ได้ขอบคุณพวกกูอ่ะมึงอะหายหัวไปไหนมึงเนี่ยอดร้านหน้า Ano din ang skin pala niya? Yeah, pangit yung skin. May bako-bako. Makinis ka? Yeah! Ay, wala akong bako ah. Oh, si Tara. Saan na to? Back? At their house? Wala. May dugo ba sila? Anong vlog yung ilalagay niyo sa kanya? มันต้องพักสักระยะหนึ่ง Platinum blood. ระหว่างนั้นให้เลือดสกัดก่อนเดี๋ยวป้าจะไปเตรียมสมุนไพร Artificial ลงเลือด blood. ให้ Bakit talaga repeated mo? May ganun pa. Kailangan ba nila ng blood? Or that's like for food? Alam mo hindi blood yan. ขอบใจมาก Biluta. นะ Baka that's for food. มีประตูคุณแม่ ไม่เป็นไรนะครับ ที่มาหาฉันเนี่ยคือเรื่องแฟนใช่ไหม คุณทาร่าเห็นแล้วนะผมขอโทษที่ไม่ได้แจ้งให้คุณทราบก่อน ตอนนี้ในการก็รู้นะว่าตอบผิดกฎตั้งแต่คนที่อยากแค่นี้ ต่อไปผมจะระวังให้มากกว่านี้ ผมได้ยินแล้วที่คุณทาร่าป่วยในเยี่ยมนะครับ ขอบใจมากนะแต่จริงๆไม่ต้องลำบากก็ได้ ทางบอร์ดบริหารฝากความห่วงใยมาให้กับคุณด้วยนะครับ พร้อมกับเตรียมประชุมล่วงหน้าไว้เรียบร้อยแล้วครับ ประชุม ก็ประธานล้มป่วยคงต้องมีผู้รักษาการแทนไม่ใช่เหรอครับ ฉันพักแค่2-3 วันก็ดีขึ้นแล้ว ไม่ได้หรอกครับ ทุกคนเห็นตรงกันว่าให้คุณทาร่าพักก่อนปล่อยให้พวกเราจัดการเองดีกว่านะครับ Or may ginagawa siya to her para magkasakit siya. Ano ni Milo Pablo? Sana ba yung kilala niyo na si Milo pa? ในระหว่างที่คุณทาร่ากำลังรักษาตัวท่านได้มอบหมายให้ผมดูแลและรับผิดชอบหน้าที่ทุกอย่างจนกว่าท่านจะหายดี Siya แต่ yung ตอนนี้ ginawa คุณมาค่อนข้างยุ่งกับการเข้าไปเป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัยคงไม่เหมาะกับรักษาการแทนหรือเปล่าครับ May pa-video presentation, ha? คุณละกัน แต่คุณเองก็ได้เข้าไปเป็นอาจารย์ในมหาลัยนั้นไม่ใช่หรอ ผมเนี่ยเข้าไปสร้างคอนเนคชั่นของพวกเรากับคนในมหาลัยให้แผ่ขยายไปได้มากขึ้น และคุณล่ะเข้าไปทำอะไรหรือเด็กที่คุณไปอยู่ด้วยมีอะไรพิเศษหรือเปล่า Ah, oh my มีอะไร God! ที่คุณบอกเราไม่ I ได้ like this. คุณกำลังเป็นบางอะไรแล้วกันแน่ ถ้างั้นคนที่ใส่สะอาดอย่างผมไม่มีอะไรต้องปิดบัง คงเหมาะกับการรักษาการแทนประธานมากกว่าคุณหรือเปล่าครับ Actually, what you can say is, binabantayan niya si Tong kasi nasa vision ni Tara that he's going to be an important part of their family, di ba? Not necessarily because of the golden blood. Kasi ganoon din naman sa kanya eh. Kaya may nag-comment pala na kaya si Mark ปกป้องแม่ Hilbert, สีทอง apart from him being close to them, is because nakita na nga ni เขาบอก Tara รู้ na เรื่ siya อง yung ที่คุณเป็นสะกดจิต magsasaksin มนุษย์ sa ให้มา kanya. ทำร้ายก่อนคิดว่าบอกจะอยู่เฉยแล้ว นี่คุณขู่ผมเหรอท่านน่าเสียดายที่มันเป็นแค่คำพูดของคุณเฉยๆคุณไม่มีหลักฐานใดๆเลยด้วยซ้ำ คลิปกล้องวงจรปิดที่รีสอร์ทโดนลบหมดเลยเหรอ All the ทางนี้ไม่มีวัน CCTV. เอาไปกลางแล้วแบบนี้เราจะทำยังไงกันดีผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันแต่ถือว่าพวกเราโชคดีเพราะว่าตอนนี้เราปิดเทอมอยู่แล้วกันคงหาเรื่องเข้าใกล้คุณยากมากขึ้น มาร์คว่าถ้าผมย้ายกลับอยู่ที่บ้านนะผมเดิมจะดีกว่าไหม ต้องโอเคเหรอ Pabalik-balik ka. ถ้าตอนเนี้ยนักการเมืองตั้งเป้าหมายอยู่ที่ผมทำแบบนี้แล้วอะทุกคนน่าจะปลอดภัย แต่ตองเคยบอกผมนะ Grabe yung ว่าตอน ulan. ที่อาร์ตอยู่กับผมตลอดมันอึดอัด ก็ยังไม่เหมือนกันเนี่ยตอนนั้นอะเหมือนผมโดนบังคับยังไงไม่รู้อะแต่ตอนนี้ผมเต็มใจ แน่ใจนะว่าถ้าต้องเข้าไปอยู่ที่บ้านผม24 ชั่วโมง Babay-bahay แล้ว na อยู่กับผมต้องโอเคจริง มีมาร์คอยู่ด้วยอะจะไม่โอเคได้ไง Buhot. ๆงั้นก็ดีเลยแต่เราจะบอกตรงกลางอย่างเดียวครับ ฮะงานวิจัย Si... Bakit ba hindi na lang nasabihin na ano? อันนี้ก็ปิดเทอมอยู่ด้วย Titira siya kay Mark. งานมันยืดเยื้อนิดหน่อยมึง ตอนนั้นมันก็ไป ตอนนี้มันก็จะไป ทิ้งกูไว้อยู่คนเดียวอีกนะ มึงกับคุณมาร์คมีเรื่องอะไรไม่บอกกูใช่ปะ Fairness na sa kanya, hindi siya nagtatanong eh. กูไปทำวิจัยจริงๆงั้นเอางี้กูสัญญาเลยถ้ากูว่างเมื่อไหร่กูจะมาหามึงคนแรกเลยโอเคปะ
Maganda yung character nito ni Neo, in fairness. Kasi pwede siyang bigyan ng angle na yung tipong magtatampo siya na bakit lagi na lang ikaw? Ever since bata tayo, we take care of you, we make sure you're okay. Tsaka naman, Para lang siyang yaya niya, parang gano'n. Parang tagabantay niya lang. Or baka yun din yung maging rason. Kaya nakakampi siya kay Nakan. ห้ามใส่ห้องเลยครับครับคุณมา Agad-agad? ทางสะดวกแล้ว May langaw ka sa kamay. Alam ni ano yun? Si Mark. Ay, ring. คุณนักการครับพวกมันน่าจะรู้ตัวแล้ว ที่นี่ไม่มีใครอยู่เลยเราจะไปไหนต่อครับ Okay, so alam niya. So hindi sila titira sa bahay niya. Sila ni si Tom tsaka si Mark. Sa ibang lugar siya titira. ซ่อนไว้ตลอดแล้วกัน Hide tight. แล้วว่านักการนกส่งผลเป็นสายในทีมผม สุดยอดเลยอะคุณใครเป็นบริการเนี่ย คุณเคยเป็นสายลับมาก่อนแล้ว ใช่เวลาเล่น คือผมบอกเองนี่ว่ามีคุณอยู่ไม่ต้องกลัวอะไรมีคนทำแซนด์วิชมาด้วยกินไหมลองดูดิ Kumakain na nga pala siya. Paano nga? Siguro nag-review pa na. เราจะไปไหนกันคุณเดี๋ยวรู้คุณร้านตะวันนี้จะไปเที่ยวกันเนี่ยผมย้ายเข้ามาอยู่ด้วยแกจะไม่เป็นอัดหรอผมว่าไม่นะ Nakita talaga ako dito kay ป้าเตรียมห้องไว้ให้คุณมาร์คตามที่คุณมาร์คแจ้งนะคะ Tapos may magsundot sa likod. Siya titira. หนูนี่นอนไม่อะ Higilan niyo nga ako. เขาบอกแล้ว May ไง naghihilan ng ano ว่า cabinet. เป็นเด็กนะครับ Kita ko. นั่นน่ะใช่หรือไม่ผมหมายถึงห้อง Kung ganun nga siya umacting kapag yung comedic scene. คุณหาที่คิดไปไกล Ayan o. Bumalik na rin yung ganun-ganun na lang. May ganyan dyan. May boulder sa likod ng shelf. At ang daming halaman na hindi na mamatay kahit walang nagtitake care. Ilang taon ng ganyan dyan? จองเพลงนี้ May nakaupo na yung best mo. Bakit siya upo? ที่ห้องผมนะปกติผมจะนอนฝั่งขวาแล้วก็ Sino mas ต้น malaki กลาง siya นอ yung นฝั่ง upo ซ้า sa ย best? Anong picture ko? ทำไงดีอะ Alam mo, tatlo na lang kayo ผมไม่ใช่ nakatawa ต้อง dyan ได้ kasi แล้วผมก็ชอบนอนเตียงใหญ่ Actually, arte ka pa. Maglapa na kayo sa beach. แบบนี้มันต้องแยกกันนอนแล้วเนาะคุณ hindi nang wala pa ng ginawa niya. พอแล้วผมจะไปอาบน้ Gagawag, ano ka muna? Maglinis ka muna ng Erna Baler. ำผมอะชอบอยู่ตอนนี้อะไรนี่เลย Hindi mo pwede pasukin ni Joshua Root ang kuweba ng hindi malinis. พอแล้วคุณจะไปอาบน้ Eh, may acting nila very natural. Kaya ang sarap panoorin kasi napapaniwala ka na they like what they're doing. ำจะไปอาบน้ำหรอ Hala! Grabe naman yung paghuhubad natin. Bakit nakabrief ka pa? Mag-shower kayo dito. ผมก็จะอาบน้ำมากองไงห้องน้ำมันใหญ่ทำด้วยกันไม่ได้หรอก Grabe rin yung confidence na talaga. May ano, Kahit na, may cup yung ano niya. Kaya ang linis ng shake, hindi mo kita yung ulo eh. kahit no. Bakit nga naglalagay pa ng cup na eh? Pwede namang i-ano. ถือว่า Para hindi makita yung ulo. Kaya, para walang แต่ผม shake. ชอบอาบคนเดียวมากกว่า Arte mo naman. Ayun na, nakabrief na shot lahat. Pwede to go inside the ano na eh. Yup. Kailangan ito itutok ko sa mo lang yun. Saan mo gusto itutok? ต้นกล้าไม่ตอบกลับมาหรอก น่าจะยังไม่หายงอนนะแต่ผมว่าอยู่ห่างๆแบบเนี้ยน่าจะดีกว่า Sinabi nga, di ba sabi niya, แต่ sasabihan ที่แบบเนี้ย nila yung Sinabi friends ba? nila Na, to be careful. ผม But I ว่า don't think they did. คงหลับยากแน่เล nag-text ย kanina girl. Ano na? Nag-text ko. Arte. Gwapo siya sa angle na yun.
มีมาอยู่แบบนี้สำหรับยากไม่ไงหรอกตอนเด็กๆอ่ะผมไม่ค่อยได้มีโอกาสทำอะไร Masyado siya payat. Alam, mahilig ako sa twig, pero ayaw ko Yeah. pa payat. Hindi kasi alam mo yung frame niya, hindi siya pampayat. ได้ทำอะไร Kaya pangit tingnan. Nagpapayat siya ng คุณเล่น malala. พายโลกหมา Hindi ako may lahat ko ganyan. Well, ikaw pa ba? Wow! Excuse me? มีอะไรที่อยากทำหรือเปล่า Pinapahiya mo na naman ako sa kanila. ก็คงตั้งใจเรียนจบหางานดีๆทำแล้วก็เก็บตังค์ไปเที่ยวแบ็คแพ็คต่างประเทศอะไรแบบนี้แหละมั้ง ก็ดูหมอคนดีนะ ประมาณว่ามีความฝันอะไรปะ ความฝันเหรอก็คงเคยมีแหละ แต่ตอนนี้ลืมไปหมดแล้ว คือ ผมควรจะคิดให้ออกใช่ไหม จริงก็ไม่ต้องก็ได้นะคุณแค่ใช้ชีวิตทุกวันเนี้ยให้มีความสุขก็พอแล้วยิ่งเวลาแบบเนี้ยยิ่งไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่ยังไงตอนเนี้ยผมก็รู้นะว่าการอยู่กับมาร์คอะผมมีความสุข Yan, yeah. Shrimp. Very good. Ano haligan? Pwede ba naman yung gano'ng kaikli lang? Hindi pa pag bet mo tsaka man gusto mo yung todo. Makatapos na sila. Tapos habang hinahalikan mo siya, papasok mo yung kamay mo dun sa likod niya. Tingnan nito si Joshua. Puro Viva Max yung pinapanood mo, bro! Viva Max, I don't know what even... Dalawa. Apat na lang kayo sa basketball team. Nawala pa yung dalawa. Naging dalawa na lang. Tapos may nakapulot pa ng bola. Sinakan pa. Sanakan. เอ้าอาจารย์สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ โอ้ปิดเทอมแบบนี้ยังฟิตกันน่าดูเลยนะครับโอ้โหพวกผมนี่ฟิตกันอยู่แล้วครับอาจารย์สนใจจะเล่นบาสพวกผมไหมครับ Nakita mo ba yung suot niya? ไม่ดีกว่าครับ Ha? Aayain mo siya mag-basketball? Hindi mo ba alam na pag referee siya? Hindi mo ba nakikita? แล้วตอบกับมาร์คล่ะครับ Tsaka, ano, may lapabol volleyball laro niyan. ช่วงนี้มันอยู่งานวิจัยอะไรก็ไม่รู้อะครับ ก็เลยมาซ้อม Na-practice yan. Kala ko laro-laro lang yan. แล้วเดี๋ยวพวกคุณไปไหนกันต่อเนี่ย เดี๋ยวซ้อมเสร็จก็คงแยกย้ายแล้วค่ะ May ano si... Ano dito? JJ, EJ. ไปผมเลี้ยงข้าว อุ้ยอาจาร Your ย์ separate lives. พวกหนูว่าเกรงใจนะคะ ผู้ใหญ่ชวนทั้งทีเนี่ยคุณจะปฏิเสธได้ยังไงถูกไหม Adults off. อ๋อใช่ มันเสียอะไร เสียมารยาทเฮ้ยอาจารย์ครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปเก็บของแป๊บนึงนะครับอาจารย์รอแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ Ay, just... Tuloy. Doon din ako nakatingin. เป็นไงชอบกันหรือเปล่าพอดีปกติอาจารย์ไม่ค่อยทานข้าวเย็นโอ้โหอาจารย์นานๆทีนะพวกเราจะมีโอกาสมากินร้านดีๆแบบเนี้ยผมบอกไม่ได้หรอกครับซื้อไปฝากตองกับมาด้วยสิ Mo silang binabanggit sa kanya. ไม่ต้องหรอกครับอาจารย์ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เจอนะ นั่นสิ เมื่อก่อนนะตองเอาแต่ตัวติดกับเบิ้ลก้า เดี๋ยวนี้ใช้ตัวติดกับมาร์คแทนแล้ว ขอบคุณครับพอดีว่าตอนนี้แพทย์อาจารย์กำลังหาคนทดลองสกินแคร์ผิวแพ้ง่ายบัดเจ็ตประมาณ 20,000 ฮะ 20,000 ต้นกล้าสนใจหรือเปล่าโอ้อาจารย์จะถามนะครับว่าจะสนใจไหมถามเดียวครับว่าไปวันไหน Grabe pagka-dry na lips niya. แต่มันน้อยไปหรือเปล่าโอ้อาจารย์เยอะแล้วครับอาจารย์ถ้างั้นเดี๋ยวอาจารย์ได้วันเวลาและสถานที่อาจารย์แจ้งอีกทีนึงเลยได้ครับอาจารย์ครับอาจารย์ไม่สนใจจะจ้างผมบ้างหรอครับ หนูก็น่าใส่อยู่ ใช่ครับอาจารย์ครั้งหน้ามีชื่อของคือ2 คนแน่นอนจริงเหรออาจารย์ขอบคุณครับ So yun na yung gagawin niya. Gagawin niya bait itong si Tongpla. Sabi kilikili. นอกจากคุณวันแล้วอ่ะผมไม่เคยปอกให้ใครเลยนะทำไมเค็มไปดิ นี่เราสลับบทบาทกันหรือเปล่า ผมควรที่จะต้องเป็นคนดูแลตองนะ ทำไมดูแลผมมันเยอะแล้วอ่ะผมอยากดูแลมาบ้างกินอะไรอีกปะเดี๋ยวผมไปหามาให้ กินต่อ Kala ko ano yung papahawak. Yung nasasagutan ni Tongpla. ฮัลโหล Ay, ไงมึงทำงานแล้ววันนี้ ไปดิกำลังจะไปเนี่ยแล้วเมื่อไหร่มึงจะกลับมามีแต่คนถามหากูขี้เกียจต่อให้มึงละ ใครวะโดมกับปูเป้เหรอ ไม่ใช่อาจารย์นักกันน่ะเลยเขาพากูไปเลี้ยงข้าวมาด้วยนะเว้ย อาจารย์นักกันไอ้ก้ามึงไปหาอาจารย์นักกันมาเหรอ ก็ใช่ดิแล้วอาจารย์เขาแบบโคตรใจดีนะเว้ยให้กูไปทำงานแค่1 วันน่ะให้เงินกูต้อง20,000งานอะไรมึงอย่าไปยุ่งกับอาจารย์นักกันนะเว้ย เดี๋ยว
มึงเป็นไรของมึงเนี่ยมึงไม่ชอบอาจารย์เขาเหรอไม่ชอบอะไรทั้งนั้นอ่ะ Tama naman guys, di ba? Alam ni tong clan na vampire tong si มึงห้าม Mark. ไปเจออาจารย์ห้ามอยู่ใกล้อาจารย์กูด้วย Pwede nila i-explain nga ทำไม na วะเขามาทำอะไรให้มึง Nakan is a bad vampire. เอาหน้าไอ้กล้า Para maintindihan niya. มึงรับปากกูดิ Yan, kagaya niyan, hindi siya susundin niya. Oo, kasi parang for him, professor lang naman กู siya. ทำงานก่อนนะ Weird. Buti sana kung hindi na alam na vampire si Mark. นัดว่าถ้าผมบอกความจริงกับต้นกล้ามันจะตกใจหรือว่าเดือดร้อนมากกว่านี้ไหม ถ้าตองไม่สบายใจ ผมว่าตองคุยกับต้นกล้าได้เลย แต่มาบอกเองนี่ว่ามันจะดีกว่า ถ้า He เรื่องนี้ doesn't ไม่มี know, ใครรู้ he doesn't need to know about your แต่ตองไว้ golden ใจต้นก blood. ล้าไม่ใช่เหรอ แทนที่จะมานั่งกังวล Kailangan niya lang malaman na vampire ผมว่า siya. คุณสองคนคุยกันเลยดีกว่า มัน Nakan. น่าจะโอเคกว่านะ งั้นมาพาผมไปหาต้นกล้าได้ไหม พรุ่งนี้ผมมีนัดกับคุณทาร่า พลังรักษาของผมน่าจะช่วยให้เขาฟื้นตัวได้เร็วขึ้น เดี๋ยวหลังจากนั้นแล้วอะเราไปหาต้นกล้ากัน ทำเป็นของเขาด้วยเหรอก็ประวันสอนมาแล้ว สมุนไพรหอมดีนะ จะไปแล้วเหรอ เดี๋ยวต้องไปเยี่ยมคุณทาร่า เดี๋ยวนะ ว่าไป เฮ้ยเพิ่งรู้ดิเดี๋ยวคอยดู Nagawa niya. Kung ano-ano pa tinignan mo, bilog lang naman yung drawing mo. ผมขอสูตรจากประวันมา น่ารักใช่ไหมล่ะ ก็งั้นๆนะ งั้นก็ไม่ต้องกิน ให้เยอะให้เลย Ang taray. Dried na yung flower, pero nagawa niya fresh. Cute. เดี๋ยวผมไปก่อน Ito mo naman siya i-kiss. ตื่นมาหรือเปล่า Cute ng kiss na may amoy. Parang halik ko. เดี๋ยวผมรีบกลับมา Balik eh. ขอบคุณนะครับ May amoy. May singhot. May amoy. Akala ko si Nani yung nasa likod. Sa kainan niya. ขอบใจที่มานะ Hi, Nani. สวัสดีครับอาจารย์ โอ้โหอาจารย์ไม่เห็นต้องออกมารับผมข้างหน้าเลย พอดีมีปัญหานิดหน่อยอะ ปัญหาอะไรครับอาจารย์ ไม่มีอะไรหรอก พอดีคนที่มาเข้าร่วมการทดลองเนี่ยเขายกเลิกไปคนหนึ่ง ผมก็แค่ไม่อยากนัดวันเพิ่มอะกล้าพอจะหาใครมาเพิ่มให้ผมหน่อยได้ไหม ได้เลยครับอาจารย์ ไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ Si ano? Si JJ or ได้ครับอาจารย์ ถ้างั้นเดี๋ยวตอนพนักงานไปก่อนได้เลยครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ เชิญทางนี้ได้เลยค่ะ Tumaasa ba siyang si ano yung เดี๋ยว ayain แป๊บนึง niya? นะครับแป๊บนึงนะครับ Ano ba itong lugar na Si to? Tong? Hospital? Ano ba? ตอนนี้นะครับ Puro ผมอยู่ที่ vampire ศูนย์ din วิท to. ยาศาสตร์ของทาร่ากรุ๊ปนะครับ และตอนนี้ครับ Parang ผู้เข้าร่วมทดลองงานวิจัย1 คนนะครับ ใครสนใจตามมา Hospital ni Madam? Ni Tara? Mm. คุณมาร์คมาถึงแล้ว ทางสะดวกแล้วครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ทาร่ากรุ๊ปนะครับ ตอนนี้บอกเลยว่ามีเคสวิจัยนะครับ ยกเลิกทดลองไป1 คนนะครับ ใครที่สนใจงานเสริมหลัก ป้าวันครับ ผมขอไปหาต้นกล้าแป๊บนึงได้ไหมครับ ที่ไหนล่ะคะ ที่ศูนย์วิชาศาสตร์คุณทาร่าครับ พอดีตอนนี้ต้นกล้ากำลังไปหานักการ ผมไม่รู้จะเป็นไงบ้างครับ ไม่ดีมั้งคะ รอคุณมาร์กก่อนเถอะค่ะ คุณมาร์กกำลังจะกลับมาแล้ว อีกไม่นานหรอกค่ะ แต่ตอน คุ นี้ ณมาร์กสั่งป้าไว้ ชื่อป้านะคะ Ito si Petit, wala pa siyang powers. Meron, vampire na siya eh. O di kaya din sila. Kaya nga eh. Or kainin niya. Ay, bakit sa kamay? Kung kaya mo naman pagalingin pala si Tara, ba't hindi pa dati pa? Kulit ka. Grabe yung false eyelashes. Kaya pinapagaling niya ba? Yeah. Oh. Oo. ไอ้จ้าเอ้าไอ้ดอง Pumunta siya dyan. มึงมาด้วยเหรอเนี่ยทำไมมึงไม่รับสายกูวะ ก็เขาให้กูปิดเครื่อง ไปลงทะเบียนกันจะไปจอดด้วยกัน ไม่ไปอย่างนั้นนะกูจะพามึงออกไปจากที่นี่ เดี๋ยว Ah, they're getting blood from the people? ทำไมวะ ไอ้กล้า ตอนนี้มึงยังไม่รู้อะไรเว้ย แต่อาจารย์นักการกำลังหลอกมึงอยู่ ทำไมอ่ะ กูไม่อยากจะอธิบายมึงไว้แต่มึงมากับกูก่อน เอ้าไอ้ดอง เดี๋ยวดิ
Ay, Tong! Ang dali-dali lang mo sabihin. Hindi ba niya alam na vampire si Mark? Alam ko alam niya.คุณคาร่า ตอง ผมให้ตองซ่อนตัวที่ร้านประวันครับ ไม่ใช่ เกิดอะไรขึ้น ตองไม่ได้อยู่ที่นั้นตองเป็นอยู่ในอันตราย Hindi ba nakikita ni ano yun? You know? Nakikita ni Auntie nga. Ito. Ni Miss Tara. โอ้ยเชี่ยตองกูจะบอกว่าเนี่ยมันเรื่องเชี่ยเลยเนี่ยกูอยากอธิบายตอนนี้มึงไม่ได้จริงว่ะทำไมวะที่กูยังบอกมึงทุกเรื่องเลยแต่มึงไม่เห็นคนเพื่อนละ Smile Pablo! เดี๋ยวกูจะอธิบายทุกอย่างให้มึงฟังแต่ตอนเนี้ยมึงต้องออกไปจากที่นี่ก่อนเว้ยอะไรของมึงไม่บอกเลยอะไรของมึงเนี่ยตองผมเวลาให้มึงฮะคนที่ต้องการอยากได้อะกูไม่ใช่มึงมึงไป Bakit ikaw yung nagpa-iwan? Eh, kung nga yung gusto niya. Ay, hindi na ba alam? Na vampire siya? Eh, pero nagkaroon na sila ng discussion before ah. Si bakla kasi tanga-tanga din. Hindi ka sumama dun kay ano ng Pero, pagtakbo. kwento ko lang. Hindi, parang hinihiwalay nga niya siya, sinakan sa kanya. Para hindi madamay si Tongla. จะรีบไปไหนล่ะครับการทดลองยังไม่เสร็จเลย อาจารย์ตั้งใจใช้ต้นกล้าเป็นเหยื่อล่อให้ผมมาที่นี่ หรอแล้วมันได้ผลไหม Duraan mo siya. คุณอย่าเข้ามานะ Di ba may effect yung ถ้าคุณ laway? เข้ามา ผมจะบอกคุณทาร่าเรื่องทั้งหมดทั้งเรื่องมีนาแล้วก็เรื่องวันนี้ คุณไม่รู้จักทาร่าจริงๆหรอกตอง เชื่อผมดิ คุณคิดจริงๆหรอว่าถ้าคุณอายุ 21 คุณจะเป็นอิสระจริง ก็ใช่สิ ๆ ที่แท้คุณก็ไม่รู้อะไรเลยจริงๆ มีแค่ผมคนเดียวเท่านั้นแหละที่จะช่วยคุณได้ Smile na nagiging ba? อยู่ข้างผม Rafa, right? แล้วผมจะอิสระที่แท้จริงกับคุณ Ginagawa mo Viva Box sa channel คุณมีผ natin. ลปะหรือว่า Stop fingering me! เลือดสีทอง อีกไม่กี่เดือนที่จะวันเกิดผมแล้ว เรื่องทุกอย่างจะจบ Ah, ganun ba yun? ทุกอย่างเราจะเริ่มต่างหาก Pag nag-21 siya, tapos na? Ilalabas na siya ng 21. Oh, ba't di niya ito pinatay? Ah, hindi niya kaya. Because of the golden blood. Sarah! Para saan ส yun? รุปแวมไพร์แม่งเป็นอยู่บนโลกนี้จริงๆเหรอวะ Ah, hindi niya alam na vampire siya. Akala ko this time alam niya. Bakla ikaw lang ata nagsabing alam niya eh. Hindi kasi may mga discussion sila ตัว about คุณ him มานี่ eh. ก็แวมไพร์เหรอ เห็นกับตาแบบนั้นแล้วยังไม่เชื่ออีกเหรอ นี่มันเรื่องเฮี้ยอะไรกันเนี่ย อยู่ดีวันหนึ่งเขาก็เป็นเพื่อนคนที่มีเลือดพิเศษที่แวมไพร์ต้องการ แต่จะให้แวมไพร์วันที่การอีก Ah, ang alam niya lang, yung blood niya wanted by the vampire. ขอโทษ Pero hindi niya alam na si Mark น่าจะบอกมึงมาแล้วอะ vampire. กูแค่กลัวว่าถ้ามึงรู้เรื่องนี้ขึ้นมาอาจจะเกิดเรื่องไม่ดีกับมึงอะ แต่ไม่ค่อยเห็นแล้วปะวะเพราะการที่มึงไม่บอกกูตั้งแต่แรกอะ Totoo. ไม่งอันตรายกว่าอีก กูแค่ไม่รู้จะบอกมึงยังไงอะกล้าบอกไปมึงจะรับได้หรือเปล่า ทำไมมึงคิดว่ากูจะรับไม่ได้วะไอ้ตองกูเป็นเพื่อนมึงมา 20 ปีนะเว้ยมึงคิดว่ามึงบอกกูแล้วกูเลยตกใจรับไม่ได้วิ่งหนีมึงทิ้งให้มึงอยู่คนเดียวเหรอวะ ไม่ได้ไม่ใช่ กูไม่ห่วงมึงอะ เป็นไรเป็นไร แล้วมึงคิดว่ากูไม่ห่วงมึงเหรอ เป็นไรบ้างครับ มึงอย่าคิดว่าอยู่คนเดียวไว้ตอง ต่อให้ซอมบี้บุกอะภูเขาไฟระเบิดแผ่นดินถล่มกูก็จะอยู่มึงเพื่อน Oh, ganda talaga ng character niya. กล้า Very clean flag. กูอยู่มึงตาย Sana lang they're not doing this, tapos sisirain lang nila siya in the end. แต่หลังจากนี้เนี่ยมึงมีอะไรมึงต้องบอกตรง โอเคป่ะ Okay. โอเคกูสัญญา ๆแล้วนี่พวกมึงต่อ กูก็คงต้องหนีเงียบแบบนี้ไปก่อน Magbabay ผม Earl. ต้นบ้านเดี๋ยวผมจะให้คนที่ไว้ใจได้ดูแลคนที่ห้องพัก เฮ้ยก็บอกให้ตองไปเสียคนเดียวแบบนี้ได้ไงเป็นชายไม่น่ากลัวจะตาย Kasama siya dyan sa bahay. งั้นเอางี้ Ay, ako I wouldn't mind. Ako din, no? Hello. เดี๋ยวผมจะดูแลไอ้ตองเอง Sarap din naman to. Ito tayo. จริง Mag-aalagaan. ๆ คุณสองคนมาพักด้วยกันที่นี่ก็ดีเหมือนกันนะ จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงกันเลย มีกูมีมึงมีคุณมาร์คใครจะทำอะไรเราได้วะ จับไปเพื่อน โอ้ย
ฮ้ยปกติกูเลยใช่ปะสวรรค์เก็บของอะไรเปิดอันนี้เลย ห้องนี้เหรอ โอ้ nakuha na niya yung gamit agad. Sa sofa lang siya, kawawa naman. Ba't naman siya kawawa? Sa sofa lang siya mag-sleep. Bakit hindi niya ibigay yung bed niya? Hindi naman natutulog tong si ano. Pwede naman siya kahit anong posisyon. Papatong lang siya kay ano. ผมคืออะไร Kay Tong. ก็วันก่อนที่คุณถามผมเองผมว่าผมได้คำตอบแล้ว อะไรมาคุณ ก็เรื่องความฝันของผมนะเมื่อก่อนผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมเคยมีความฝันอะไร แต่ตอนนี้ผมเจอความฝันใหม่ของผมแล้วมันคือการ Kasi ได้ใช้ yung ชีวิต mga กับ nila, คน no? ต่อ Kasi Hindi ko magalaw. parang kahit mahanginan, hindi Yeah. siya masyadong gagawin. Bawal mo hawakan, bawal mo galawin. Saya nga eh. Kahit halos wala ka na makita, kahit halos mabulag ka na kasi tinutusok na yung mata mo. Kaya, มันอาจจะไม่ได้ดูเป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่หรือว่าหวือหวาอะไรอะแต่ผมก็แค่อยากมีบ้านเล็กๆมีครอบครัวแล้วก็มีคนที่ทำให้ผมยิ้มได้ในทุกๆวัน Paano kayo magkaka-family? May matres ba yan? pwede na ata magpa-transplant ngayon. Or baka na mabuti sa vampire? Yan, Baka, right? Kahit Baka. lalaki. เรามาทำให้ความ Baka, ฝันเป็นจริง right? Right, tama. Kasawa na sila. Gawa may baby dali. Feeling ko kailangan nila ng someone na mag-teach sa kanila how to make a baby. Ako willing to watch. Watch? Ako willing to teach. Ako hindi na ako sasalit. I'll watch. Wala silang pakikahit na si Tongkla. Gagawa ka sila ng baby. Nagbubuligili niya. True. Ayaw mo na may buhok, sa akin yung may buhok Hindi, na gusto ko yung sa kanya. Hindi yung ano. Ay, ang galing hindi siya debutonis. Sinira na rin. Nasaan ba si Tongkla? Ako, kaya mo ba yan, kuya? Yung kiss niya nga, mabalo-balo ka na. Yes, ganyan. Magpagubad ka naman. Tikman niya yung pawis. Wow! Ay, hindi yung May kasi nahawakan na dito. Kasi dito. Ba't tinahawakan mo? Kumangat ka na. Hindi ka man lang nagubat. Ano yun? Ay, kaya naganda. Bakit ganun yung tarog ng kagat? Parang butok na bali. Sino kumagat doon? Siya. Nakagat niya. Itas papasok si Tom. Grabe, pigilan niya siya. Sorry na siya. Very busy. Ay! Okay guys, that's it. Okay, na-confuse ako kasi akala ko before, sa mga prior episodes, nagkakaroon na sila ng discussion about Mark. And alam na ni Tongkla na vampire si Mark. Ang alam niya pala, I think, sa pagkakaintindi ko, ang alam lang ni Tongkla is pinoprotect nila yung blood ni Tong from vampires. Pero hindi niya alam na itong si Mark is a vampire. At saka si Nakan. Which is weird. Kasi parang, bakit bigla na lang sumulpot ng taong to? Bakit bigla mo na lang siyang kasama? So siguro kaya yun din yung rason kung ba't siya nagsiselos. Kasi nga hindi niya alam yung rason. Akala niya lang nagkaroon siya ng bagong best friend. Ganyan. Yeah. Hindi niya alam nagsisex sila. In all fairness, again, I have to say na very committed. Ever since naman nung ano pa lang, Dark Blue Kiss days pa lang, alam ko nung magaling umarat itong si Gawin. Kaya gusto ko siya magkaroon ng sarili ng BL. The way he looks at Joss, alam mo yung kapag hahalikan siya ni Joss somewhere, tapos hindi siya yung mag-flinch, reminds me of Nanon. Nung sa Bad Body, yung tipong nakaganyan lang siya na Nanon, tapos bigla siyang halikan dito ni Om, tapos wala lang siyang reaction. Alam mo yung parang in-expect na niya yun, na hahalikan siya. Yung ganon. Yeah. Hindi kagaya ng ibang actors na parang makikita mo sa face nila na naiilang sila or hindi nila alam yung gagawin or walang sincerity sa mata, ganyan. Walang sincere. So yun. Okay, so alam na ni Tongkla everything about them. Hindi niya lang alam na magjowa na sila, I think. Tapos, alam na rin niya about Nakan. And alam na rin ni... Kumbaga parang si Miss Tara also has her eyes on Nakan na. Alam na nila yung extents ng kayang gawin ni Nakan to get Tong.
So I'm not sure lang kung bakit nasa poder pa rin nila si Nakan even after knowing all this, and bakit hindi nakita ni Tara na hinhypnotize ni Tong si Mina dun sa resort. Kasi diba usually kapag may danger na foresee naman niya, but di niya na foresee na inatake ni Mina si Tong. So yun lang, mga konting questions, but overall, there's another nice episode. A mix of a lot of stuff. Merong NC scenes, merong funny scenes, merong dramatic scenes. But I still can't detach it from being Twilight-ish. Yun lang. So, hindi ko na alam kung ano yung mangyayari next episode. Hindi ko alam kung i-confront nila si Nakan or gagawa ba si Nakan ng sarili niyang parang vampire army. Kasi parang marami naman siyang nauutusan to do his dirty work. Yun lang, excited ako actually dun sa pivotal moment where they discover exactly what the golden blood does to vampires. Kasi nga feeling ko mali sila ng iniisip. Na ang feeling nila pampalakas yun, yung golden blood, or it's something that can kill a vampire. Pero yun nga, ako ang thinking ko, it will turn them human. Talaga. And magandang ending rin yun, na lahat sila magiging tao na ulit, na tatanda together, ganyan, will be friends together, mga ganyan. Di ba? Parang napupursee ko yung ending na yun. Anyway, but for now guys, that's it. Thank you so much for watching. If you like this video, please give it a thumbs up, comment down below, share this with your friends. Please subscribe to my channel, hit the bell button to be updated every time I have a new upload. Do whatever you like to do, guys. Thank you for watching. Bye. Sean Luino, and Luino loves everybody.